Суох эннэрэ сэгэрим Абылыы аптаабыттын сүрэхпин Сибэкки дьөрбөтүнэн симэҥҥин Дьоллоон үөрдэ турарыҥ кэрэтин Иэйим уйата эн эрэ Дорҕоҥ буолан дорайан Кутулааҕын тулабар Хомоҕой хоһоон буолан Ыралар бар Эн баргын Сүрэхтэн ытыллар Этилэр тыллар имиэхэҕин Саскыны ырастык саҥаттан Угуннарынарын тапталы Сүрэхтэн ытыллар Этилэр тыллар имиэхэҕин Саскыны ырастык саҥаттан Угуннарынарын тапталы Сүрэхтэн ытыллар, этилэр тыллар миэхэҕин саскылыыр асты саҥаттан угуннарынарыҥ тапталы сүрэхтэн ытыллар, этилэр тыллар миэхэҕин саскылыыр асты саҥаттан угуннарынарыҥ тапталы саскылыыр астык саҥаттан угуннарынарын тапталы саскылыыр астык саҥаттан угуннарынарын тапталы Сүрэхтэн ытыллар угуннарынарын тапталы Сүрэхтэн ытыллар угуннарынарын тапталы Сахабыт сирин айар куттаах ыала, сахабыт эстрадатын чаҕылхай ырыһыттара Розалина Файрушна уонна Сахамин! Үтүө дьоро күнүнэн, дьоллоох дьоро чааһынан ытык мааны ыалдьыттар, үтүө мааны биир дойдулаахтарбыт, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Сааскы маҥнайгы күннэрбит титигинээн тиийэн кэлбиттэринэн букка барыгытыгар итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Сылын аайы ыытыллар «Эн сулускун» диэн ырыа күрэһин тохсус төгүлүн саҕалыырбытын көҥүллээҥ! Күндү көрөөччүлэр, дьэ кырдьык сандал сааскы кэмнэргэ киһи хайдах эрэ ыллыан-туойуон баҕарар, уон эппикэ диэри тыллыы, уһуктуу кэмэ буолар. Онон бүгүн хас биирдии тахсыбыт кыттааччыга эһиги күүс-көмө өйөбүл буолаарыҥ диэн ыҥырыыбытын тиэрдэбит уонна быйыл күрэхпит уратыта диэн тугуй? Быйыл быйылгы күрэхпит уратыта диэн быйыл дуэттар кытталлар. Былырыыҥҥы күрэххэ биирдии биирдии ырыаһыттар тахсан ылаабыт буоллахтарына быйыл иккилии буолан кыттыахтара. Онон дьэ хас биирдии дуэты өрө көтөҕүллүүлээхтик көрсөөрүҥ уонна тохсус төгүлүн ыытыллар эн сулускуну бырайыак маны курдук таһымнаах саҥа саҥалыы тыыннаммыт устуудьуйаҕа буолуоҕа онон быйыл эмиэ ысымыс куоластааһын баар буолуоҕа онон хас биирдии сөбүлээбит кыттааччыларгытыгар эһиги бэйэҕит өйөбүлгүтүн ысымыс нөҥүө тиэрдиэххитин сөп Ол курдук 5 5 33 нүөмэргэ НВК диэн НВК диэн хуруйан баран пробел кэнниттэн сөбүлээбит артыыскыт нүөмэрин суруйаҕыт. Холобур, 1, 2, 3, 4 диэбит курдук. Уопсайа бүгүн тоҕус паара баар буолуоҕа, тоҕус дуэт эһиэхэ анаан бэйэлэрин ырыаларын тойуктарын бэлэхтиэхтэрэ. Ол онтон алта кыттааччы салгыы күрэххэ хаалар, онтон үһэ хомойуох иһин туоруур. Онон кытаатаҥҥыт бэйэҕит сөбүлээбит кыттааччыларгытыгар куоластаан диэн ыҥырабыт. Онтон ол алта паараттан төрдүн дьүүллүүр сүбэ талыаҕа, онтон иккитин күндү көрөөччүбүт эн талаҕын. Онон биэһэн биэс 33 нүөмэргэ НВК диэн баран баран пробел кэнниттэн кини нүөмэрин артыыскытын нүөмэрин суруйаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон ханнык күрэх сөптөөх дьүүлэ, сиэрдээх сыанабыла суох ааһыаҕай. Онон дьэ бу түгэҥҥэ дьүүллүүр сүбэбитин кытта билсэрбит уолдьаста. Убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэбитин билиһиннэриэххэ. Эн сулускун бырайыак дьүүллүүр сүбэтин солбуллубат бэрэссэдээтэлэ, үгүс элбэх хит ырыа ааптара, педагог, уһуйааччы, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ырыа айааччыларын сойууһун чилиэнэ Милена Борисова! Сахабыт эстрадатын эдэр чаҕылхай ырыаһыта Сулустар өрөспүүбүлүкэтээҕи ырыа күрэҕин финалиһа, ырыаһыт Алена Дегтярева! Ытыс тыаһынаныахха. Уонна Суорун Амаллаан аатынан Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрын солиһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Александр Емельянов. Дьэ, бу курдук дьүүллүүр сүбэ хас биирдии кыттааччылары сиэрдээхтик, болҕомтолоохтук сыаналыаҕа уонна ким ааһарын быһаарыаҕа. Онон кытаатан дьүүллүүр сүбэҕэ үчүгэй үлэни баҕарыахха. Онтон күндү көрөөччүлэр бу түгэҥҥэ бастакы кыттааччыларбытын кытта билсиэххэ. Екатерина, Илья Заболоцкайдар. Дохсун ытыстыһынан көрсүөххэйиҥ. Дьэ, Екатерина, Илья, эһиги ыаллар буолаҕыт, уонна иллээх-эйэлээх Сахабыт сирин биир мааны сайдам сайаҕа санаалаах дьиэ кэргэнэ буолаҕыт. Дьэ, бу дуэтынан ылаабыккыт төһөр ааттай? Аан бастаан тахсыыбыт 2007-ҕэ тахсыбыппыт. Онтон 2008-ка семейнай күрэххэ кыттан бараммыт, тохтоон бараммыт. Бу былырыыҥҥыттан саҥалыы сылдьабыт дуэт быһыытынан. Дьэ, оттон бэйэҕит иккиэн ырыа куттаах, айар куттаах дьоннор холбоспут буолуохтаахыт дьиэ чоҕуна? Аалырбытын сөбүлүүбүт. Тус туһунан эмиэ ыллааччыгыт. Хантан төрүттээххитий? Мин Нам улууһун Хамаатта нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Кэргэним Өймөкөөн улууһуттан сылдьар. Иккиэн Дьокуускайга олороҕут да чоҕуна? Намҥа олоробут. Э, Намҥа Хабаатта олороҕут дии. Дьэ, билигин намнар көрө аҕай олорор буолуохтаахтар, ыалдьааччыларгыт элбэхтэрэ буолуо, төһө долгуйаҕытый? Долгуйан буолла. Дьэ, эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт уонна эппиккэ диэри манна барыта бэйэ дьоно дьиэҕитигэр сылдьар курдук хананыҥ, олох долгуйумаҥ уонна дьүүллүүр сүбэ иннигэр уонна бүтүн Саха сирин үрдүгэр бэйэҕит ырыаҕытын бэлэхтээҥ диэн сыанаҕа атаарабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэр Екатерина уонна Илья Заболоцкайдар толорууларыгар Доҕорбор диэн ырыаны истиэххэйиҥ. Юрий Потапов саргын тылларыгар, Михаил Макаров мелодиятыгар, Родион Амонов аранжировкатыгар дохсун ытыс тыаһынан көрсөбүт. Куоластыыр ньэмэргит биир. Оҕоччугум билэбин, нарын кэрэ бэйэҕин, мичилийэ үөрэргин, Чаҕыл күҥҥэ тэҥниибин, күллэхпинэ үөрүүбэр, киирэр күнүм киэркэйэр. Оччоҕуна дууһабар сылаас иэйии кутуллар, сахамнарын хомуһун дьүрүлгэнин санатар. Тапталынарын тыллары миэханан ыллыгын, ыллыгын. Кырдалларын кырымнас, Ньургуһуна буолаҥҥын, Миэхэ мэлдьи эдэр саас, Иэйиитинэн тыллаҕын, Сааскы сырдык үрүйэм, Кылыгырас тыаһыныы, Чэпчэкитик чэбдиктик, Лыҥкыначчы күлэҕин, Саҕаннарын хомуһун, Дьүрүлгэн санатан, Тапталларын тылларын Миэханан ыллыгын, ыллыгын. Екатерина Илья Заболоцкайдар. Доҕорбор диэн аттаах ырыаны бүгүн толордулар. Олус үчүгэй ырыа эпиккэ диэри эрчимнээх, тэтимнээх ырыаҕа киһи үҥкүүлүөн эрэ баҕарар. Онтон дьэ билигин сөптөөх сыанабылы биэрэллэригэр биһиги тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Баһаалыста Алена, эйгитэ хаалыахха. Всем здравствуйте. Үтүөкэһэнэн. Ну, мне очень понравилось, на самом деле. Блин, гармоничный байларгыт хадара бэйэ-бэйэҕитин истиһэҕит, ким даҕаны, кими даҕаны перекрикивайдыын хатаабат хадара үчүгэйдик бииргэ үлэлииргит давно, видимо, да? Лаабыккыт, бииргэ лаабыккыт ыраатта быһылаах. Ол иһин бэйэ-бэйэҕитин наһаа үчүгдүк чувствуйдуур эбиккит. Мин сөбүлээтим аҕай. Уопсайынан, бастакы ырыанан маннык кырдьык тэтимнээх баай ырыанан хата киһи настроениетын көтөҕөн бэйэм да бастаан кыратык долгуйа олорбутум ээ. Билигин хадара үчүгэй баайдык уоскуйа ааллым уонна астынным, дуоһуйдум аҕай. Ытыстайынан Пожалуйста, Александр. Үтүө күнүнэн Илья, Екатерина, күндү телевизионный көрөөччүлэр. Бу эһиги кэргэнниилэргитти Ол иһин сразу оннук чувствуйдаатым. Бэйэ-бэйэҕитин таптыыргыт көстөр, бэйэбит сыһыаҥҥыт. Онтон бу Екатерина куолаһын быллаана үчүгэй баа маннык академическай маннык манеранан ыллыыр эбиккин. Үчүгэй баҕайы. Онтон Ильяҕа эмиэ инник манераҕа ыллыырым буоллар чэй киэҥит өссө үчүгэй буолуо этэ диэн баҕа санаалаахпын. Инникитигэр өссө. Үтүө киэһэнэн күндү күөх экранынан көрө олорор биһи күндү көрөөччүлэрбит, сахалыы ырыаны сэҥээрэр, таптыыр күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит. Онно сахалар ырыа куттаахтар, онно сахалыы ырыаны олус сөбүлээн истэллэр диэн этиэххэ наада. Оннотон ол иһин бу биһи биэриибит өрүү буоларын курдук үрдүк таһымҥа сылдьар буллаҕа дии. Оннотон бу Ильялаах Екатеринаны сүрэхпитин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу тохсус төгүлүн ыытыллар эн суолускун бырайыакка аан бастакы, бастакы сезонугар аан маҥнайгы нүөмэринэн таххан ыллаабыккытыгар бу билэбин мин олох үс бүк долгутуулаах буолуохтаах. Оннуттан бу бэйэҕит туоххутун долгуйбуккутун аһардаҥҥыт, бэйэҕитин бэйэҕит кыайаҥҥыт олус үчүгэйдик бу ырыаҕытын толордугут диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Оннуттан дьиэ кэргэн буоларын быһыытынан бу этэн аһарбыттарын курдук холобура бэйэ-бэйэҕитин кытта өр кэмҥэ бииргэ сылдьаргыт бииргэ сырыттаххыт уонна бу дьиэ кэргэн дуйата мин санаабар быдан туох буолар били бу нуччалыы эппитин курдук эмиэ гармоничнай буолар диэн этиэхпин баҕарабын онно били толорооччулар бэйэ-бэйэлэрин өйдүүллэр ким дьэ ханан ыллаан эрэрин, ким хайдах хамсанан эрэрин тутатына билэҕит ол иһин олох туох да сыыһа-халты оҥорбоккоҕут, лоп бааччы ырыаҕытын толору арыйдыгыт ис хоһоонун ону эһигиттэн дьиэ кэргэн курдук хадыра маннык сылаас, истиҥ, бу сахалыы дьиҥ чахчы ыал таптала көстөр диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Онтон эһиэхэ Ситиһиилэри баҕарабын, күндү доҕоттор. Ытыс таһынаныыбыт, махтанабыт убастыбылаах дьүүллүүр сүбэҕэ. Дьэ, өссө төгүл биһиги кыттааччыларбыт Екатерина Илья Заболоцкайдар бастакы нүөмэринэн киирэн кытыннылар. Кинилэргэ куоластаабыт буоллаххытына олус үчүгэй. Кинилэргэ номнуо куоластар ааҕыллыбыттара. Дьэ, оттон куоластааһын туһунан өссө хаһанатар буоллахха 5 5 33 нүөмэргэ эһиги сөбүлүүр кыттааччыгыт ыллыы турар кэмигэр куоластыаххытын наада. Кинилэр сыыппараларын НВК диэн баран тэйэ түһэн баран суруйуоххутун наада. Онтон билигин? Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Көрсүбүт кэрэ бэлиэ киэһэбитинэн буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания каналыгар быһа эфиргэ Эн сулускун айар талааннары арыйар кэрэ күрэһин көрөҕүт. Аны иккис кыттыылаахтарбытын ыҥырыаххайыҥ студиябытыгар Дана Парникова, Мария Соловьева. Ытыстыһынан көрсөбүт. Ытыстыһынан көрсүөххэйиҥ. Дьэ, Дана, Мария. Баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэриҥ, хантан төрүттээххитий? Биһи Намылыһыттан сылдьабыт. Нам улууһун ханнык нэһилиэгиттэн? Биһи Нам бээтиттэн сылдьабыт. Дьүөгэлиилэргиттэн? Биһи буоллаҕына ийэлэр ансамбллара бар, күн бөлөхтөн. Оттон саҥа бөлөх буолабыт. Ол иһин онтон манна кэлэн бэйэбитин холонон көрүөххэ диэммит. Наһаа үчүгэй. Кырыһабайдаргыт эһиги. Бу көстүүмнэрин көрүҥ, бу таҥастарын көрүҥ. Олох эппиккэ диэри ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Онтон бэйэҕит урут уруккаттан ыллыыр буоллаххыт чоно олох кырардэххититтэн. Биһи бөлөхпүт былырыыҥҥаттан тэриллибитэ. Олох эдэр Бэһиэбит дьиҥэр. Анна бу дуэттар диэммит иккиэн холонон көрүөххэ диэммит кэллим. Олус үчүгэй. Олус үчүгэй. Дьоттон бу Даана эн бэйэҥ хуруйбут ырыаҥ буолар дии, ыллаар турар ырыаҕыт. Сахам сирэ мин дойдум диэн ааттаах. Аха. Бу ырыа бу саха сиригэр ананар оттон бары даҕаны өйдөөн турабыт. Онтон дьэ туох анааттан бу ырыаны айбыккыный? Саҥа ырыа да бу? Дьиҥэ уруйбутум ыраатта, ол эрэн били эрэ Ата хандыллыырбын Бириэмэтэ кэлэн. Бириэмэтэ кэлбитэ буолуо дии саныыбын, ол иһиттэн ыллаан көрүөхпүт. Таһаарарга сананным. Уонна дьэ билигин көрүөхпүт. Дьэ ол курдук ытыс тыаһынан көрсүөххэ Дана Парникова, Мария Соловьева толорууларыгар Сахам сирэ мин дойдум диэн ааттаах ырыаны сыанаҕа атаарабыт. Дана Парникова тылларыгар уонна мелодиятыгар. Күндү көрөөччүлэр, куоластыыр нүөмэргит 2. Былыргы дьыллары быралыйбат тураманнаах мындааларыгар урукку хонуктар уларыйбат охсуһуулаах уорҕаларыгар аҕыс сиилээх аҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр илик бэйэлээх аан ийэ дойду ананан айыллан Дорҕоонноох Олоҥхом дойдута Ытыс таһынаныбыт! Наһаа үчүгэй. Дана Парникова, Мария Соловьева, Сахам сирэ, мин дойдум. Диэн ырыаны истэн аастыбыт. Дьэ, бу ырыа кэнниттэн Пикадери хас биирдии бэйэбитигэр төрөөбүт дойдуга таптал, махтал, иэйиитэ киирбит буолуохтаах уонна Пикадери олус кэрэ ырыаны истэн аастыбыт. Онон өссө төгүл ытыс тыаһынаныахха кыттааччыларбытыгар. Дьэ уонна буоларын курдук бу түгэҥҥэ биһиги убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэбитигэр сыанабылларын биэрэллэригэр тыл биэрэбит. Александр Баһылсайгы таһалык. Үтүө күнүнэн Даналаах Мария бу репертуаргыт патриотическай буолар Сахам сирэ диэн. Онтон тэн иккиэн үчүгэй баатык толордугут, наһаа үчүгэй таҥастааххыт. Уонна бу ити кыл таҥастаах Дана диэн да? Даана ити Сахам сирэ дииргэр маннык арый үчүгэй маннык үчүгэй арыйан биэр инникитигэр инникитигэр арыйан биэрдэххинэ үчүгэй буолуо. А так уопсайынан наһаа үчүгэй. Эн сулускун диэн бырайыакка эһи кэлбиккит бу олус үчүгэй. Өссө инникитигэр ситиһиилэри. Пожалуйста, Алена. Ой, девушки, дорогие, костюмы просто шикарные. Лох. Бу Дана бен суруйбут ырыанда. Наһаа үчүгэй олох молодец, олох олох аж слов нет диэбит курдук. Уонна били хадыраэн ырыан буолара бэйэн толоруугар биллэр эбит. Больше мне почему-то ну ты больше понравилась именно вот бу ырыаны ырыаҕа эн ырыан буолан хайдах эрэ оннук быдан хайыым быһылаах дии свободнее да вот уонна олох киэргэттигит аҕай бу киһини олох просто слов нет шикарно спасибо Милена Аха, Даналаах Марияны эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэйдик ыллаатыгыт. Хадыр тэбистиҥҥэ иһигини кытта испэр олох ыллаһа олордум сэ. Били ити кылыһах кылыһахха били киһи долгуйдаҕына мин ханаабар сахатыр маны киһи алқас атын тональноска атын туохха баран хаалыах курдук ону тэбистиҥҥэ эһигини кытта долгуйа олордум диэн этиэххэ наада сеп ону сүрэхпитин эһиэхэ ыарыйдым чахчы таҥаскыт отой Наа, үчүгэй. Сэ бу буллаҕынан дьиҥэ бу көрөөччүлэргэ даҕатан эттэххэ бу коллектив трио бытта ди. Трио эбиттэр, онно манна өссө биир куба ойуулаах нам гербэтэ кубалаах батта ди, ону куба символикалаах мана сакыл таҥастаах кыыс тиийбэтсэ, билигин мана бу дуэты буолан икки буолан кытта кэллэхтэрэ дисэ. Бу буллаҕынан эн туоҕун көстүүмүн күнү ойуулуур да? Аха, Даана киэнэ бу бэргэһэтэ күн күн быһылаах. Онтон эн көстүүмүн туга ойуулууруй? От, аха, микрофоҥҥар саҥ. Аха, били сири-уоту, отум айылҕаны айылҕаны ойуулур буоллаҕа дии. Ону бу чахчы даҕаны бу дааны суруйбут ырыаҕар мин маннык фольклор буоллаҕа дии бытта фольклорнай уопсай халыыптаах ырыа ону тэҥэ буланы маннык диэн иһиттим дьэ. Бу осколон ырыһыт буолан эмиэ араһата өйдөөбүтэ хата маннык с элементами мантры курдук. Бат хадыра маннык биир дээлинэн Киһини бара турукка турар уна киллэрэр били бу ырыаны истэ олорон киһи хараҕын симэн тур симэн олорон холоро бу нам олохтоохторо биир дойдулаахтарга тибит маннык харахтан симэн олорон намнарын игин саныахтарын сөп курдук сөп ол иһин буллаҕынан табыллыбыт табыллыбыт ырыа диэн этиэххэ наада уонна тохолобура радиоҕа гин биэрэ илик буоллаххытына биэриэххитин сөп эбит дебат да аха уонна бу маныттан истээччилэр иһиттиннэр ээ өрүү буоларын э били маннык мин санаабар бэйэтин истээччитин булара булуо Сеп, онотон үчүгэй баайтык толордугут, дуэт быраабылатынан куоласка хайды бар, бэйэ бэйэҕитин хардары таары дополняйдан толорон биэрэҕит диэн этиэххэ наада, уоннаттан хамсанаргыт, имсэнэргит бар, но хадары будук сирэйгитер хараххытыгар били маннык дьиҥнээх маннык чаҕылхай сырдык маннык эмоциялары биэрэргит өссө өссө оннук биэрдэххитинэ олох үчүгэй буолла диэн этиэх баарабын. Олус үчүгэй. Дьүлүр сүбэҕэ махтанабыт уонна сүтүгүлэти сыһынаныахха биһиги кыттааччыларбытыгар Дана Парникова, Мария Соловьева. Аны Биһиги билигин билигин биһиги аны үһүс кыттыылаахтарбытын ыҥырабыт. Баһаалыста Виктория Филиппова уонна Андрей Сидоров. Ытыс тайананыахха. Эп-эдэркээн оҕолор биһиэхэ киирэн кэллилэр. Дьоттон эһиги Виктория Андрей устудьуоннар буолаҕыт да? Ханнык СУФУларбыт. СУФУ студеннарбыт. Хаһыс курстаргытый? Мен бастакы курспун. Мен иккис курспун. Андрей иккис курс. Иккис курспун. Ага. Ханнык үөрэххэ үөрэнэҕитий? Мен автодорожный факультетка үөрэнэбин. Мен ИЕКН-га үөрэнэбин. Институт языка культуры народов Севера-Востока Российской Саха Федерации. салаата булла, Саха салаатыгар, да? Дьаллаабыккыт төһөр буолла? Тус-туспа да Бу буолду. бүгүн а, мен 14 аспыталлыбын. Аха, онтон Андрей? Мен ырыанан улаханнык дьарыктамматаҕым. Но мэнэх ылааччым бэйэм. Дьэбэр. Гитараҕа ин оонньуугун? Ото оонньуохун баҕараҕын? Баҕарбыт киһи Дьэ то ол баҕаһанаан толорыгар баҕарабыт. Дьэттон бүгүн биһиэхэ кэлии диэн аттаах ырыаны толороору тураҕыт. Бу ким тылларыгар мелодиятыгар ырыа буоларый? Семен Абрамов диэн ырыаһыт уол. Эдэр талааннаах ырыаһыт Амалуһуттан төрүттээх. Дьэ, кыттааччыларбытыгар ситиһини барыахха ытыс тыаһынан ыыбыт Виктория Филиппова уонна Андрей Сидоров. Үһүс нүөмэрдээх кыттыылаахтарбыт. Кэлии диэн аттааҕырын ыллыыллар. Куоластыыр нүөмэргит үс. Түҥү дойдум уоттаах. саныыгын Эрэнэбин ахтаҕын Эрэнэбин таптыгын Харахпар хатанан халбыккын Аны хайдах буолабын Аттыгар сылдьыбаппын Уларыйбат ини сыһыанын Таптыыбын диэбит эн тылларын Аҕаҕар махтанабын Атты баран барга Тапталбын антынаргар Олоҕум солун сырдата Кэлиим эхэҕэ Күлбүн киирэҥҥин аптаах тапталгынан миигин кынатта Кэлиим эхэҕэ Күлбүн киирэҥҥин аптаах тапталгынан миигин кынатта Эйигин мин таптыыбын, сүтэриэхпин куттанабын, астынаммын мин барытын, эйигин кытта сылдьарбын, сэрэйбэт сүрэҕим мин эмиэ, атын толкуйтан эмиэ санам түһэр, сүрэҕим билэр этэ эрдэттэн, сылайдым мин эн эппиэккин күүтэн, билигин син биир сүрэҕим кэтиир, ирдиир нарын аспыт тапталы, эн күлэр үөрэр мэник куоласкын, ол эрэн эрэнэбин мин, тапталбыт уота сүппэтин. Баҕар мин төнүннэриэҕим эйигин, оннук саным син бір туолбатын билэбин. Кэлиим эхэҕэ Түбүн киирэҥҥин аттаах тапталгынан миигин кынаттаан Кэлиим эхэҕэ Түбүн киирэҥҥин аттаах тапталгынан миигин кынаттаан Ытыс тыаһынан ыбыт аныгылыы тэтимнээх олус кэрэ ырыаны истэн аастыбыт таптал ырыата буолар. Дьэ, Виктория, Виктория Филиппова. Филиппова, Андрей Сидоров. Кэлии. Ытыс тыаһынан ыахха. Дьэ, сөптөөх, дьүүлү, сиэрдээх сыанабылы туруоралларыгар бу түгэҥҥэ биһиги тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Пожалуйста, Алена, эйгитэ хаҕылыахха. Ребята, молодцы. Манык, ну, песня современная, трендовая, ди. Онно үчүгэйдик эһиэхэ бассар баҕайы ырыа талбыккыт бэйэҕитигэр. Андрей это наһаа улаабатаҕым диэбитин ди перед выходом. Ну, это видно, как бы, да. Мы дальше тугун элбэх баҕайы эбит возможностей, как это будет? Ну, у него очень много ну, потенциала. Потенциала, да. И онтойгун били сайыннардаххынан наһаа үчүгэйдик олох интигэр үчүгэй вокалист буолан таххыгын дии саныыбын. Девушка Вика, Вика, ну ты очень, очень классная, очень классная. И такая прямо действительно какая-то стильная подача, что ли, вокала мне вот очень нравится. Инник Тохтара Хабилювин Вот. И сама по себе эмиэ хадра туох курдук остуоруйа курдук кэпсээтигэ тырыаҕатын үчүгэй баай молодцы Махтал. Салгыы баһалыста, Александр. Виктория Андрей бу оттон бу хаамай оттон бу аныгы ырыаҕа улахан элбэх маннык туох диэххэ улахан вокальный мастерство наадата суох хоһоон курдук кэпсиир курдук иннэ буллаҕына эти үчүгэй баа лирическэй чаастаах диэти эти миэхэ иннэ өссө эбии маннык мелодия эбээн үөһэ маннык күүлэйдии түһээн иһин куоласкынан иһин оннук өссө диэр оннук гынаргыт буолар өссө үчүгэй буолуо этэ инники өссө инникитигэр ситиһиилэри баҕарабын Махтал. Милена баһалыста. Аха. Биһи булланат бу туох эфир иннинэ били бу күрэхтэһээччилэри кытта көрсөн били маннык тутталлары хапталларыгар игин били сүбэ ама биэрэр буллахпыт дебит да бу холобура Андрей бүгүн сыанаҕа бастакы телевизорга бу телевидение кэлэн ыллаабытын ахан сыанаҕа бастакы тахсан ыллааһынын буолар диэбэй мин билэрбинэн аха ол иһин буллаҕынан эйиэхэ били этэргэ дылы двойной шок диэн курдук бу холобура бу туохха клуб иннигэр дуу бу бэйэн түһүлгэр иннигэр дуу эрэ буолбакка бүтүн Саха сирин иннигэр туран ыллаатын онон эйиэхэ эҕэрдэ диэхпин баҕарабын сөп ону бу бэйэҕин кыайаҥҥын наһаа үчүгдүк кэлэн ыллаабыккытыгар ону ти эппитим курдук били сыанаҕа тутту тутта хапта сылдьарга бу көрөөччүнү баһылаан ыларга бу артыыска тутатына кэлбэт сөп ити буллаанан хас эмэ сыл тухары ыллаатахтарынан элбэх сыыһаны туоҕу биллэхтэринэн били маннык сыыһа халтына аастахтарына гин кэлэр хас биирдии артыыска мин иһэ өссө да этэргит били суолгут аана аһаҕас аартыккыт аана өрүү аһаҕас оннуттан били эппиттэрин курдук бу аныгы ыччаттар музыка били бириэмэ аайы уларыйа сылдьар дии биһи оҕордахпытына атын холор ырыаларата билигин холор маннык маннык мелодичнай били хада маннык туох диэхэ үҥкүүлүүр танцевальный диэхэ нууччалыы эттэххэ итинник ырыалар онно холобура тым наһаа анньа улахан вокал наада туох тигэ эмиэ наһаа сөпсүспэппин диэхпин баарын сөп итиннэ эмиэ киһи аха анньа холобура кырыһыбай маннык мелизмалары киллэрэн биэрдэххэ ити холобура ити үөһэ вокалист диэн этте дии итини чахчы туһаныаххытын наада сөп онно холобура кыыс эрэ буолбакка уолаттарга эмиэ олох саамай били этэргэ дылы эмиэ нууччалыы эттэххэ фишкалара буолуон сөп диэбит курдук онно тутатына көстөр эһиги ыллыах олох ыллыахтаах ыччаттаргыт. Онно холобура бэйэҕит суолгутун булаҥҥыт, бэйэҕит анал репертуаргытын булаҥҥыт оҥостоҥҥут ыллаатаххытынан туспа көрөөччүлэнэр, наһаа үчүгэй талааннаах ырыаһыттар үүнэн тайдых эстрадаҕа үүнэн сайдан тахыахытын сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Оннуттан бу маннык ырыаны кэлэн бэлэхтээбиккитигэр эмиэ махталбын тириэрдэбин. Милена махтал. Дьык-дьык эдэр ыччакка ситиһиини баҕарыахха ытыс тыаһынан эһигини кулиса кэннигэр атаарабыт. Виктория Филиппова, Андрей Сидоров бүгүн биһиэхэ ырыаларын бэлэхтээтилэр. Елена, Виктор Игнатьевтары көрсүөххэйиҥ. Пожалуйста. Пожалуйста, биһиэхэ дьоллоох дьиэ кэргэн тиийэн кэллилэр. Игнатьевтар дьиэ кэргэн буолаллар. Хантан төрүттээх ыал буолаҕытый? Онтон биһиги кэргэним Виктор Чурапчы Болтоҥотуттан төрүттээх, мин буллаҕына Нам улууһун Хатырык нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Билигин ханна олороҕутуй? Билигин дьоллоо Дьокуускай куоракка олоробут. Биэс кыыс оҕолоохпут. Дьокуускай куораттан төрүттээх дьэ. Дьоллоох дьиэ кэргэн кэлбит эбит ытыс тыаһынан ыахха. Дьэ, Елена Виктор, туох идэлээххитий, тугунан дьарыктанаҕытый? Биһи мин культура үлэһитэбин, Семьях национальный киин тутаах үлэһитэбин. Лена буоллаҕына оҕо дыбарыаһыгар педагог-организатор үлэлиир. Ээ, оччоҕуна бу айар эйгэҕэ син сыһыаннаах дьон буоллаххытчы, уонна сыана диэн тугун билэҕит, кыбыстыбакка сыанаҕа таххан ыллыаххытын сөп. Уонна то ол да буолар иһин бир долгуйаргыт буолуо. Долгуйан. Ола бикке диэри түүн утуйбакка кэллигит. Оннук. Аха. Дьэ, билигин аймахтаргыт, доҕотторгут бары көрөн аҕай олорор буолуохтаахтар. Онон дьэ, кытаатыҥ, эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Ытыс тыаһынан сыанаҕа таарабыт. Елена, Виктор Игнатьевтар толорууларыгар бука бары билэр ырыабытын билигин истиэхпит. Дойдум дьоно. Яков тыаһыы таптылларыгар Исай Брызгалов мелодиятыгар ытыс тыаһынан көрсүөххэ куоластыыр нүөмэргит түөт. Тэлэһийэ сылдьаммын тэһийбэтэх күннэрбэр Дойдум дьонун буламмын дьоллономмун үөрэбин Кинилэрдиин миигин көрсө тиийэ салгын сиккиэрэ Ойоттоох өҥ-хочо атыннаҕы сиккиэрэ Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕа курдуктар. Дойдум дьоно дууһа бараньал курдук ыалдьыттар. Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕа курдуктар. Эҕэрдэлии сыдьаайа чугас мичээрдэрэ Илгэ-ала сарсыардатын илдьэ кэлбит курдуктар Чэрдэх лобу ытыстарын ыга тутан турдахпына Төрүт буору угута Ити хамар кутуллар Дойдум дьоно дууһа бараньыл курдук ыалдьыттар Ахтан суохтан көрсөрдөр аҕабием курдуктар Дойдум дьоно дууһа бараньыл курдук ыалдьыттар Ахтан суохтан көрсөрдөр аҕабием курдуктар Телеһийэ сылдьаммын тэһийбэтэх күннэрбэр Дойдум дьонун буламмын дьоллономмун үөрэбин Кинилэрдиин миигин көрсөр Тиийэ салгын сиккиэрэ Ойотох өҥ хочо Хатыҥнау сиккиэрэ Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕабием курдуктар Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕабием курдуктар Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар Дойдум дьоно дууһа баранньал курдук ыалдьыттар Ахтан суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар Ытыс тыһынан ыахха, дьэ кырдьык бары билэр, таптыыр ырыабытын ыллаһа-ыллаһа көрбүт буолуохтаахпыт. Дьэ кырдьык махтаныахха биһиги иллээх-эйэлээх сахабыт мааны ыалларыгар Елена Виктор Игнатьевтар. Дьэ бу түгэҥҥэ элэ була тылларын этэллэригэр, санааларын үллэстэллэригэр тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Баһаалыста Александр, эйгиттэ аҕалыахха. Елена, Виктор, да? Şu батык наһаа үчүгэй ырыаны талбыккыт. Бэһиэлэй, оннуттан тылгыт барыта иһиллэр, куоласкыт наһаа үчүгэй, толоругут, мелодия тирдиигит наһаа үчүгэй олох тылларын барытын олох оһуобайдык ыллаатыгыт. Наһаа үчүгэй, махтал. Махтал, пожалуйста, Алена. Мин эмиэ сөбүлээтим аҕай, бу ырыаны эмиэ билэбин. Уонна Туяра олох ой, извините, Лена, Лена, извините, более такая открытая, мне кажется, чем муж, да? Быдан хадар артистичный маҕайди хадар олох хамсаан кыс оҕото. Молодец, молодец. Үчүгэй баай, инник дальше баран иһин, инник же дальше дьону үөрдэн иһин, өссө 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 биирдэ иһитини ханна бит көрүөм дии саныыбын. Махтанабыт. Милена баһалысты. Саха мааны ыалыгар уруй айхал буолуохтун. Бу маннык дьиэ кэргэн пааралар кэлэн ыллыыллара олус киһини үөрдэр сөп. Били дьиэ кэргэн бу ийэлээх аҕа төрөппүттэр биир туохха долгуҥҥа сылдьар буллаххыт дии. Онто өскөтүн төрөппүттэр биир долгуҥҥа сылдьар буолтарынан дьиэ кэргэн оҕолор алаһа дьиэм барыта биир долгуҥҥа сылдьар буол диэн мин холоро бэйэм итинник диэн саныыбын сөп. Онуттан бу ырыаҕытын наһаа үчүгдүк талбыккыт чахчы. Бэйэҕитигэр олус бассар уонна бу хадара киирэн кэлбиккитигэр бастакы бу ыллаан киирэн барбыккытыгар зал иһэ сандаара түстэ, бары сэргэхсийэ түстүбүт. Уонна хадара били маннык бырааһынньык атмосфератыгар киирэн ыллыбыт диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Хадара маннык клубка тиийэн наһаа дойдулар клубка тиийэммин концерт көрө курдук хадара шеф бай энергия кэллэһэр. Онотон бу ырыаны истэ олорон бэйэтин дойдутун ханаабатах киһи араһата мин мин санаабар суоҕа булуо. Онотон дьоммутугар, ийэлээх аҕабытыгар, аймахтарбытыгар итии истиҥ эҕэрдэ уруй айхал буолуохтун. Онотон эһиэхэ бу наһаа үчүгэй ырыаны наһаа үчүгэй толорбуккутугар махтал. Чахчы бу Алена эппитин курдук Елена олох тыган олороҕун. Бэйэтэ олох бу билигин улахан сыанаҕа таһааран да ылла тиэ. Виктор холобура кэргэҥҥэр холоотоххо кырдьык аһаа туох оҕус эбиккин. Били маннык точка Тон тураҕын диэн буолбатах хадыратын туспа аха эр киһи эр киһини булуктаах да ди. Аа эр киһи буолан кырдьык сэмэй оҕус буолар буллаҕа ди. Онон эһиги дуэтка олох гармоничнай чахчы оннук диэн тиэхмэ улахан махтал. Махтанабыт. Дьыгыдьык дойду ахтылҕанын дьикти дьүрүскэнинэн биһиги сүрэхпитигэр сылааһынан илгибит биһиги дьиэ кэргэммитигэр Игнатьевтар дьиэ кэргэҥҥэ ытыс тыһын аныахха сүбэҕин ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон бу түгэҥҥэ биһиги Билигин кыра тохтобулга барабыт. Онтон көрсүөхпүт. Үтүө киэһэннэн биэриибитин салҕыы ыытабыт. Өссө барыгытыгар итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ дэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги быһа эфиргэ сибилигин Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар Эн сулускун тохсус төгүлүн ыытыллар күрэһи көрөҕүт. Дьэ быйыл биһиги күрэспит уратылаах, ол курдук урут биирдиилээн дьон кыттар буллахтарына быйылгы условияны кыратык уларыппыттара уонна эһиэхэ анаан бүгүн дуэттар тахсан ырыаларын билиһиннэрэллэр. Дьүүллүүр сүбэ сыанабылы туруора олорор биһиги номнуо түөт кыттааччыны истэн астыбыт. Түөт кыттааччыны иһиттибит. Аха. Билигин уже бэһис кыттыылаахтарбыт Такаары тураллар. Долгуйа аҕай тураллар, онон дьэ кэрэчээн кыргыттары студияҕа ыҥырабыт. Баһаалыста. Туяра Аял Белолюбскайдары. Аха. Туяра Аял Белолюбскайдар. Дьэ кыдьык быйыл ыаллар олус элбэхтэр уоннаттан кыдьык манык айар куттаах дьиэ кэргэн ыллам ырыаны ыллыыра олус диэн кэрэхсэбиллээх. Үтүө киһиннэн. Үтүө киһиннэн. Дьэ Белолюбскайдар дьиэ кэргэн эһиги хантан төрүттээх ыаллар буолаҕытый баһаалыста билиһиннэриҥ бээҕит. Мин бэйэм Амма улууһуттан төрүттээхпин, онтон кэргэним Усьяныттан төрүттээх. Тыы, ыраах сиртэн төрүттээх дьон эбиккит. Онтон билигин Дьокуускайга олороҕут да чоҕуна? Билигин биһи Амма улууһугар Соморсун нэһилиэгэр үлэлии сылдьабыт бииргэ. Ээ, Соморсуннар дьэ билигин көрөн аҕай олорор буолуохтаахтар, ыалдьа олорор буолуохтаахтар, аймахтаргыт, доҕотторгут. Дьаттан ыллаабыккыт төһө ырааттай? Кыра эрдэххитэ ыллыыргыт буолуо да? Отон оскуола кэмнэриттэн иккиэн ыллыыбыт. Холобура мин аялым я көрөр этим эрдэ. Ээ, оччоҕуна ырыа холбоотоҕо дьэ эһигини. Олус үчүгэй дии. Аял. Баһаалыста бу Тапталым сулустара диэн ааттаах ырыаны талбыт эбиккит, тоҕо бу ырыаны талбыккытый? Бу буолла Хэмэн Хапытанов тыллара. Мин бэйэм матыыбым. Онон бу ырыаны биһи эккиэн свадьбабытыгар ылааппыт. Оо, наһаа Бэлэх курдук. Онно талыллыбыт ырыа. Бэлиэ олох бэлиэ ырыа эбитти. Онно бэйэҥ хуруйбут ырыаҥ буолан эппикэдери иэйэн куойан туран бүгүн эмиэ ыллыырыҥ буолуо. Дьоттон долгуйугутун олох киэр кыйдаан кэбиһиҥ, уонна олох дьиэҕитигэр сылдьар курдук хананыҥ, уонна эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Баһаалыста, сыанаҕа. Дьэ, ханнык ырыаны ыллыылларый? Туяра Белолюбская, Аял Белолюбскай. Тапталым сулустара. Семен Капитонов тылларыгар, Аял Белолюбскай мелодиятыгар. Куоластыыр нүмергит 5. Дьоллонон кустаран халлаҥҥа сулуһу анаан билбэккэ тиийэр. үөрүүнэн көрсүһэр Кэхтибэтэн эдэр мичилиҥи сулустар имнэнсэн кэпсииллэр Халлаҥҥа тапталбыт алаһар ыралар Сибэкки сулустары соһуйан Ыйыта суһумну хоҥкуйан Турутара одуулуу Ол күнтэн сулустаах түннэрди Сүрэҕим үөрүүнэн көрсүһэр Кэхтибэттэн эдэр мичилиҥир сулустар имнэнсэн кэпсииллэр. Ол кэмтэн миэхэҕэ кэрэлэр сулустаах күһүҥҥү киэһэлэр. Ол кэмтэн Туһабар тыыннаахтар туолбатах тулайах баҕалар. Ол күнтэн сулустаах түүннэрдии сүрэҕим үөрүүнэн көрсүһэр. Кэхтибэт эн эдэр мичилгин Сулустар имнэнсэн кэпсииллэр. Ол күнтэн Сулустаах түүннэрги сүрэҕим үөрүүнэн көрсүһэр Кэхтибэтэн эдэр мичилигир сулустар имнэнсэн кэпсииллэр Ол күнтэн сулустаах түүннэрги сүрэҕим үөрүүнэн көрсүһэр Кэхтибэтэн эдэр мичилигир сулустар имнэнсэн кэпсииллэр Сулустар кэпсииллэр Олус кэрэ ырыаны истэн аастыбыт. Иллээх-эйэлээх, саха-мааны, далбар, кэрэ ыала. Туяра Белолюбская, Аял Белолюбскай, Тапталым сулустара диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Дьоттон билигин дьүүллүүр сүбэ кыдьык олус астыммыт сирэйдэринэн көрөн олороллорун биһи бэлиэтии көрдүбүт. Уонна кыдьык эппиккэ диэри бары даҕаны үөрэн олордубут. Пожалуйста, Алена, ыйытаҕылыкка. Наһаа красивый параҕыт. Прямо так приятно смотреть. Она гармоничный байгыт, опять же. Тух единственное замечание. Туяраны хотелось бы побольше, ну, повыше, чтобы ты брала ноты. Били, бастан аллара байт хадрах загалатын де, онча бахас үйе алын ре, онтон үйе алын де, хочу бу бутонно. Үөрдүм аҕай. Онтон төттөрү аллара тоҕо түстүн, онно дальше эме төһө алын де. А так очень красивая мелодия, песня шикарная. Олох дальше мен мелодията суруйан истиэхпин баҕардым эйиэхэ аялга. Вот. Оны кырдьык өссө төгүл кырыһыбай баайыларгыт, гармоничный баайыларгыт бэйэ-бэйэҕитин таптаһаргыт олох көстө сылдьар. Оттоннук уотсунан. Мактанабыт. Александр, баһал сытылы эйиэхэ биэрэбит. Бу кэргэнилэр бу бииргэ ыллыыргыт наһаа үчүгэй. Ити дьол буоллаҕа дьыбат да иккиэн бииргэ ыллыыргыт наһаа үчүгэй ону көрөргө истэргэ даҕаны онтон ити ким эппитин курдук Лена эппитин курдук эмиэ ити на октаву выше ыллыырын булла наһаа үчүгэй буолуо этэ оччо манна куоласкыт дьүөрэлэһиэ этэ онон оттон инникитигэр өссө ситиһиилиэн баҕарабын аныгыскы өссө оннуттан эн сулускун диэн этиэхпин эһиги сулускут диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал. Дьэ икки сулус диэн этиэххэ Милена, пожалуйста. Ити сыра тутатына холобура бу дуэтка куоласка хайдан ыллааһын били хаҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы дии холобура бу припевка бииргэ ыллыгыт онтугагытын шибады карааран ыллыргыт хайҕаллаах чахчы үөһэ ыллаатаххынан кырыһыбайдык иһиллиэтэ хэп туйара онтон били араата куттаммыккын быһалаахта мин үөһэ ыллаатахпынан петушоктан кимэммитер сыыһыам диэн куттаммыккын быһалаах холобура чи үөһэ арахсара сразу ыты иһиллэр диэ үөһэ ыллыныахтаах быһалаах онон хадара хэрэхчэҥин аллара аллаабыккын буолан хадара таайа олоробун сэп сэрэйэ олоробун онуттан бу аял наһаа үчүгэй мелодияны хурибуккун Үчүгэй мелодия. Һэ бу Семен, Семен Капитонов диэн биһиги биир киэҥ туттар, Амма киэҥ туттар поэтпыт. Онотон кини хоһоонноругар олус элбэх ырыа суруллубута. Семен Капитонов Туйаара биир дойдулааҕа буолар. Мин кини хоһоонугар хомойо хом биир ырыам суох, олох инникитин баар буолуон наада бит диэн саныыбын. Онно холобура бу хоһоону хайдах матыыптаан таһаардаххына, бу хоһоон олох атыннык ыллаан тахсар диэн этиэхпин баара. Холобур, бу хоһоону мин бэйэм матыыптаан ылаабытым олох атын ырыы буолуо этэ буллаҕа дии. Бу эн айал бу үчүгэй матыыптаан ырыагынан оҥорон таһаарбыккытыгар хатыр маннык бу ичи кэннигэр контент көстөр дебит да ол курдук хатыр бата романтичнай наһаа розовый шариктар көтө сылдьаллар оннуттан олох сымарсын киэһээҥҥи сулустаах халлаанан анныгар элбэхтэ хаампыттар быһылаатын да эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу баҕарабын өрүү буоларын курдук өйдөһүүнү өйөһүүнү уонна алаһа дьиэҕэ төрүү харысхаллаах буоллун сылаас уоттаах буоллун диэн бэйэм алгыс тылларбын этиэхпин баҕарабын оннуттан элбэх ыллам ырыалар айылла турдуннар өссө даҕаны сөп олус үчүгэй мелодия суруйбуккун оннуттан мелодист буолан тахыаххын сөп эбит диэн бэйэбэр маннык галочка турордум бэлиэтэнним сөп оннуттан бу ырыаҕытын записьтаабыккыт Аха, ону записьтаан баран холору бу истээччилэр записьтили пулахат бу истээччилэргэ анаан записьтаан онтон араадьыйаларга биэриҥ, дьон-сэргэ иһиттин диэн этиэхпин баҕарабын. Алыс үчүгэй. Белолюбскайдарга ситиһиини баҕарабыт, уонна өссө даҕаны маннык элбэх ырыаны кинилэртэн күүтэбит диэн бэйэбит санаабытын эмиэ этиэхпитин баҕарабыт. Кыдьык, олус үчүгэй ырыалары истэ турабыт. Үчүгэй ырыалары истэ турабыт. Уопсайынан махтал буолуохтун эһиэхэ уонна кулиса кэннигэр атаарабыт эһигини. Махтал. Махтал. Дьэ, кырдьык, бу кэрэ киэһэҕэ манна тураммын санаатым ээ. Биһиги эмиэ дуэт эбиппит дии. Биһи эмиэ дуэттарбыт дии. Эпикке диэри били ырыа да буолбатар тыл. Тыл дуэта Тыл буолар этиллэр дуэта диэххэ сөп буоллаҕа. Дьэ, оттон эн Мин мыллаана ыйытыахпын баҕарабын сеп. Аскалон, эн бу эн сулускун диэн биэриини кытта эн туох сибээстээххиний? Ыкса сибээстээххин дии? Ата бастатан туран ыыта турабын. Онтон уруут аккас сыл, аҕыс сыл ынараа 2015 сыллаахха бу эн сулускун иккис сезонугар кыттан турабын. Ол хаҕана мин оҕо этим, хаһыс тохсус то онусту кылаас быһылаах этим. Уонна дьэ онно кыттаммын, ата хомойуох иһин финалга киирбэтэҕим, ол да буолар наһаа үчүгэйдик саныыбын ол кэмнэрбин, кырдьык ол кэмтэн Иоган Матвеев курдук ырыаһыттар үүнэн тахсан таххыбыттара, бары бииргэ кыттыбыппыт уонна кырдьык араас улуустартан хомуйа тардан оҕолорго аналлаах бастаан бу эн сулускун оннук тахсар этэ. Ол кэнниттэн бу дьэ хас сыл аайы условията кыратык уларыйан, маннык курдук интириэһинэйтэн интириэһинэй буолан иһэр. Онон дьэ эн сулускун эһиил үбүлүөйдээх уон сыла буолар эбит бу санаатахха. Дьэттэн бу биэриини уонна биэрии төрүттээччилэрин, туох баар бу биэриини оҥоро сылдьааччыларга эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон эн, Настя, бастаан бастаан бу телевидениеҕа таххан ыыта тураҕын уонна отон долгуйаҕын уонна бастатан туран эйгин сүрэхтэниигинэн эҕэрдэлиибин. Ытыс тыаһынан ыахха Анастасияҕа. Кини бастакы опыта буолар уонна оттон бу иннинэ ханна даҕаны ыыппатаҕыҥ телевизорга уопсайынан бile кулуупка даҕаны ханна даҕаны бile бэйэҥ ханна да тугу да ыыппатаҕыҥ. Дьэ оттон хайдах эбитий бу? Бэйэҥ туох идэлээххиний? Мин былаана бэйэм инженер идэлээхпин, маршрейдербын. Ону былаана бастаны туран наһаа долгуйан турабын. Онна наһаа үчүгэй көрүү. Эн сулускун диэн бэйэм хайда эрэ маннык сэмээр ханаалаах этим. Баҕар кыттыам дуу диэммин. Дуо? Ыллаан дьэ. Ыллаан аһаа диэбит курдук. Ону просто маннык наһаа үчүгдүк туох киирбитэ. Этии. Этии киирбитэ. Манна ведущийдыаххын баҕараҕын дуу диэн. Ону наһаа үчүгдүк үөрэн-көтөн, долгуйан тураммын сөбүлэспитим. Онно бу кэлэн турабын. Аха, дьэ уонна сөпкө кэлбиккин, эн сулускун диэхпин баҕарабын. Онтон күндү көрөөччүлэр санаттабыт эһиэхэ. 5-5-3-3 нүөмэргэ куоластааһын бара турар. Эһиги сөбүлээбит ырыһыттаргытыгар кинилэр ыллыы турар эрэ кэмнэригэр куоластыыр кыахтааххыт. Оччоҕуна биирдэ куоласкыт ааҕыллар. Онон болҕойуҥ, бэйэҕит сөбүлүүр дуэккыт таҕыстаҕына, эһиги түлүпүөҥҥүтүн ыла охсоҕут, смс-ка киирэҕит, НВК диэн суруйаҕыт уонна пробеллаан баран сөбүлээбит сөбүлээбит нөмөргитин суруйаҕыт. Аны билигин алтыс нүөмэрдээх кыттыылаахтарбытын ыҥырабыт. Алина. Алина Ануфриева, Уйгулана Гаврильева. Ытыс тыаһа кэрэчээн кыргыттар биһиэхэ киирэн кэллилэр. Дьэ, Алина Уйгулана хантан ханнаах, кинтэн кииннээх кэрэ кыргыттар буолаҕытый баһас билиһиннэриҥ. Мин Амма Луһун Сатаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Аха, баһалыста, Уйгулана. Мин Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгиттэн сылдьабын. Ыллаабыккыт төһө өр буоллай? Ата мин кырабыттан, төрүөхпүттэн. Кыраҕыттан да? Дьүөгэлиилэргит туу эбэтэр бииргэ үөрэммиккит туу? Одногруппницаларбыт. Одногруппница. Ой, наһаа үчүгэй хан. Агикига иккис курсунан студенткалыыбыт РЛТ-га. Руководство любительским театром. Олус үчүгэй. Онтон дьэ бу Уйгулаана, бу күрэххэ эн кытта сылдьыбытыҥ ыспат буоллахпытына дии. Хаһыс сезоҥҥа этэй? Бастакы сезонугар кытта сылдьыбытым. Оҕо сылдьаҥҥын. Хас саастаах этигиний онно? 14. 14 саастаах этиҥ. Уонна дьэ, кыдьык эн сулускун бу бэтэрээнэ да диэххэ сөп буоллаҕа дии. Уонна уопсайынан хас сыл буолан баран эпикэ диэри 9 сыл буолан баран эмиэ иккистээн төннөн кэллиҥ уонна кырдьык бу эн сулускун сыдьаайар кэрэ тырымар бүгүн сандаары умайыаҥ уонна эн бар дьонуҥ иннигэр ыллам ырыаҕын бу дьүөгэҕин кытта иккиэн бэлэхтиэххит диэн эһиэхэ Ситиһиини баҕарабыт уонна дьэ сыанаҕа атаарабыт. Алина Ануфриева, Уйгулана Гаврильева «Эйиэхэ» диэн ааттаах ырыаларын билигин истиэхпит. Тихон Таламон тылларыгар. Тихон Таламон тылыгар, Степан Васильев мелодиятыгар алтыс нүөмэрдээх кыттыылаахпыт. Ол эбэтэр куластыр нүөмэргит алта. Отоҕо отоҕо сүрэҕим эппэйдэ күн маннык сырдыктыы сыдьайда сыдьайда отоҕо отоҕо кэрэгэй. Ытыс тыһынаныахха Степан Васильев биир саамай дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаммыт «Эйиэхэ» диэн ааттаах ырыатын бу кэрэчээн кыргыттар бүгүн толордулар Алина Ануфриева, Уйгулаана Гаврильева. Ытыс тыһынаныахха! Дьэ, уонна билигин убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэххэ Александр Баһылсайгытааҕылар. Алина Уйгулаана бу Степан Васильев ырыатын наһаа үчүгэй ыллаатыгыт бу онно токколоскут күштээх мин харазы иһиттим оннуттан бу ыраас кыраһыабай куоластааххыт оннуттан фонограмма музыката наһаа үчүгэй оҥоһуллубут аранжировката онон ситиһиилэри баҕарабын өссө инникитигэр Махтал. Махталы кытта. Алена, пожалуйста. Ага. Кырдьык куоластаргыт, во-первых, очень похожие, похожий белтовый звук у вас обеих. Онтон буллаҕына один вопрос тоҕо маннык арахсыбатаххыты или так задумано до? Маннык по голосам. Типа бир в терцию, бир маннык обычный основной. Или так, ну, Арааһа эрдэттэн оннук эрдэттэн оннук быһылаахта. Мин оннук хаддара кэтиспитим ханаабар ис санаабар. Вот. Уонна ити үһүс куплеткада үчүгэй баайтык хата ити простите, я забыла, кто из них. Канон оҥорорго Ага. розовай Алина. Ага, Алина, молодец, үчүгэй баайтык оҥордун. Хадара мне понравилось очень. Ол дики үлэлииргин хадара я тебе очень желаю. Ага. Вот, что еще могу сказать. Молодцы, девочки. Махтал. Ирина, Аха, туоҕатай маны бу биир дойдулааҕым Алина. Оҕор даҕаттан билэбин оскуола мин Сатаҕайга билэ аан бастаан педагог буолан хаҕалаатаҕым дии. Олонно Алина миэхэ дьарыктаммыта. Аан бастаан мин кинини көрөбөр үһүс күлээччитэ. Билигин оҕом уже улааппыт. Улахан сыанаҕа тахсан бэйэтэ ыллыы ыллыы тойо сылдьарыттан биир бэйэм көрөн астынным аҕай сөп көрбөтөҕүм наһаа ыраатта. Онтон Уйгулаананы ити эн сулускун эрдэ кытта бастакы туохха кытта сылдьыбыт өйдөөн кэллим. Сахалыы таҥастаах игин ыллаабытын дии халлаан күөҕэ. Бастакы туохха сезоҥҥа долун кыттыбыта быраатым. Ону кини кыайан турардаах, ону өйдөөн кэллим Уйгулаананы үөһэ бүлүгүн дии. Аха. Эмин аа чөдүк толоро иккиэн бу ырыаһыт кыргыттар бэйэлэри туспа толорооччу быһыытынан эмиэ толорулар. Сеп, холобура, бэйэлэрэ билигин туспа туран ыллаан диэтэххитинэн төһө баҕар ыллыахтарын тойуктуохтарын фольклор былаҕатын дии уйгулана. Фольклор оно төһө баар ыллыахтарын тойуктуохтарын сөп. Сеп, онтон бу күрэх хаамыытынан холоро дуэты диэн дии, оно бу бу араһат Алена ону ол иһин ыйытта быһылаах. Бу дуэт дуэты диэн холоро бу форматка куолаһынан арахсан ыллыахтаах буоллаххыт онно холобура бу ырыаҕа толорутугар ити холобура канон оҥоруутугар эрэ киирэн кэллэ диэбит Алина чэ киирэн биэрдин итиннэ чөбээтикитин атаак бу холобура бу куоласкыт күүстээҕэ бу опоралаах чөбээтик кыллыыргыт оннуттан үчүгэй бэйэти иһиг бэйэҕит тус-туспа даҕаны толору ырыаһыттаргыт диэн этиэхпин баҕарабын сеп оннуттан бу маннык бу эр киһи ырыатын хадара чөбээтик толордугут Махтал. Махтанабыт. Алина, Алина Ануфриева, Уйгулана Гаврильева. Наһаа үчүгдүк Бу ырыаны толордулар, дьэ кыргыттар, өссө даҕаны инникитин ситиһиилэри баҕарабыт, махтанабыт уонна баһаалыста эһигини кулиса кэннигэр атаарабыт. Дьаттан дьүүллүүр сүбэ бэйэтин сыанабылын туруорда уонна тон күндү көрөөччүлэр биһиги аныгыскы паараларбытын көрсүөххэ. Ульяна Машникова уонна Антон Винокуров. Ытыс тыһынан көрсөбүт биһиги кыттыылаахтарбытын. Дьэ, Ульяна, Антоны баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэрин хантан ханнаах, кимтэн кииннээх дьон буолаҕытый? Биһиги Үөһээ Бүлүү улууһуттан Хоро нэһилиэгиттэн кэллибит. Биир дойдулаахтаргыт? Биир дойдулаахтарбыт. Аха. Иккиэн таптаһаҕыт дуу, эбэтэр устанан доҕордууларгыт дуу? Биһи оҕо эрдэхпититтэн оттон биир лааҕырга сылдьан улааппыппыт уонна доҕордуулар буолабыт. Саамай чугас доҕордуулар буоллаххыт чоҕуна. Дьэ, Антон, баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр, тугунан үлэлиигиний, билигин туох идэлээх киһи буолаҕыный? Мин Хоро нэһилиэгин кулуубун специалиһабын, методиспын. Манна миигин поддержкалыы кэллээх мин хотунум Семенова Тамара Егоровна уонна балтым. Ыраах үөһээ Бүлүүттэн айаннаан кэлбиттэр дии. Олус үчүгэй. Аха. Дьэ, билигин оччоҕуна хороҕо олорор буоллаххытчы. Аха, дьэ хоро олохтоохторо Үөһээ Бүлүү бастыҥ кэрэ ыччата биһиэхэ ахтылҕан диэн ырыаны бэлэхтээри тураҕыт. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна баһаалыста сыанаҕа эһигини атаарабыт. Ульяна Машникова, Антона Винокуров «Ахтылҕан» диэн ырыаларын истиэххэ Саргылаана Спиридонова кэрэмэс кийиитин тылларыгар Сиэн Тиитэп мелодиятыгар куоластыыр нүөмэргит сэттэ. Ахтыллан сүмэтин тутаммын, сүрэхпэр иҥэрбин кэрэни, доҕорбор устубат эрэли. Доҕордох буоламмын долгуйан, долгуннах тойукка дьулустум, эрэллээх буоламмын эргийэн, эҥсиллэр баларга таластым. Аас мичэри күннэммин, ахтыллан сүмэтин тутаммын, сүрэхпэр иҥэрбин кэрэни, доҕорбор устубат эрэли. Үчүгэйэн тэйиччи сылдьан, үгүс доҕотторбун ахтарым. Соҕотохсуйбут сүрэх ыалдьар, санньыйан түннүкпэр турарым. Аас мичэри күннэммин, ахтыллан сүмэтин тутаммын, сүрэхпэр иҥэрбит кэрэни, доҕорбор устубат эрэли. Доҕорбор устубат эрэли. Доҕорбор устубат эрэли. Ытыс тыаһынан ыбыт. Наһаа үчүгэй кэрэ ырыаны иһиттибит. Ульяна Машникова уонна Антон Винокуров толорууларыгар. Адаҕатан эттэххэ, бу ырыаны сүрдээх элбэх киһи билбит буолуохтааххыт. Лена Спиридонова репертуарыттан ырыа буолар. Онон бу урукку кэмнэрбитин, саамай кэрэ кэмнэрбитин бу ырыаннан биһиги ахтан-санаан астахпыт буолуохтун. Баһаалыста дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги тылы биэрэбит. Алена, баһаалыста эйигиттэн аҕалык. Ой, мин бу ырыаны наһаа сөбүлүүбүн. Кыра эрдэхпиттэн истэбин, бу ырыаны наһаа сөбүлүүбүн. Ульяна такая тонкая, звонкая, үчүгэй баҕайы красивая, просто божественно прекрасная дии. Ага. И вообще очень гармонично смотритесь на сцене. Олох концертный номер курдук көрөн аастым, уже ну, такой готовый диэн курдук. Опять же, арахс, опять Бектерева эмиэ арахсыыта тиийбэт диэн курдук. Реально он тукам Правильно, Ага, хадара опять же он тойбун ну не хватам не хватает диэн курдук. Тем более да, ага, хадара оннук это вот, но көстүүгүт хадара манык подачаҕа үчүгэй баҕайы кыыс олох наһаа бассар эбит куолаһа бу ырыаҕа. Ага, молодцы, а так очень красивый номер получился. Махтанабыт. Александр, пожалуйста. Мен коллегабын Аленаны кытта сөпсөһөбүн. Эмиэ барытын шүдүгэ шүбады көстөөт, куоласкыт Ульяна куолаһа күстээх, кыргыабай шүба куоластаабыт. Антон эмиэ арый кырдык звуккун. Хомойуоххун наада маннык ыллыыргар. Оччо собранный маннык үчүгэй звук тахсыа диэн сэннигэр оннук болҕомтоон уурар онно диэрди. Махтанабын. Махтанабыт. Милена. Мин биир бэйэм толорууну сөбүлээтим. Уонна бу иннинэ били дьиэ кэргэттэр ыллаан таххан бардылар диэ. Миэхэ эрдэ эппэтэхтэрэ эбит ол мин дьиэ кэргэн таххан турар диэм этэ. Оны уол маарын пиджагар сибэккитэ оһуоҕата билин сибэккилэммит. Олох да ник диэм этэ. Аны көрдөхпүнэ маны кэпсэтэбит Аленалыын маны майгыннаһар да курдуктар игин диэхадыбыт. Наһаа үчүгэй онно те син биир холобура бу ансамблга холобура ансамбл тахар дии сыанаҕа оччоҕунан ансамблтан олох хаамай аччаабыт икки куолаһы ирдиигин холобура да бу улахан дьоҥҥо үс түөрт куоласка арахсыахтаахтар онто холобура бу дуэт буола даҕаны чахчы икки куолас чөй баайтык арахсан иһиллиэхтээх сэ бити буланан биир саамай сүрүн критерий буолар буллаҕа дии оннуттан уопсайынан толоруу толоруу хаамытын эттэххэ мин санаабар отой гармоничнайдар кинилэр сеп уол били өрүү сыанаҕа сылдьыбат буллаххаттыбат да да били өрүү сыанаҕа он тугайгыт иһиллэр оннуттан бу иһин биир били сылына опытынан кэлэр ону мин санаабар иһи өрүү мана дьарык оҥостоҥҥут ыллыһыртаххытынан наһаа үчүгэй ырыһыттар буолан тахсыа этигит. Аха, өрүү иккиэн бииргэ ыллаатаххытына, били маннык бэйэ-бэйэҕитигэр дьүөрэлэһэҥҥит, куоласкыт отой ырыаҕыт өссө тупсан, өссө киэркэйэн тахсыа этэ дии саныыбын бэйэм сөп. Онон хоро клубугар, хоро бу директорыгар уруй айыккал, мин хороҕо сылдьыбытым, миигин өйдүүр булуохтаах диэн да бүтэгэр анна сөп. Маннык үчүгэй баай үлэһиттээх специалистаах буолаҥҥыт эһиэхэ олох улахан эҕэрдэ. Бу маннык бэйэлэрэ специалистэр буду талааннаах булахтарынан бу нэһилиэнньэни даҕаны туталлар, нэһилиэнньэни да угуйууга күүстээх үлэни ыытар буолуохтааххыт дии саныыбын. Да эдэр дьоҥҥо ситиһиини баҕарабын. Чахчы наһаа үчүгэйдик отой бэйэ-бэйэҕитигэр дьүөрэлэһэҥҥит бассаҕыт аҕай. Өссө даҕаны элбэх ырыаны. Олус үчүгэй. Махтанабыт дьүүллүүр сүбэҕэ Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгиттэн биһиэхэ Ульяна Машникова, Антон Винокуров кэлэн ырыаларын тойуктарын бэлэхтээтилэр. Махтанабыт. Махтанабыт. Онтон билигин биһиги ахсыс нүөмэрдээх кыттааччыларбытын кытта билсиэххэ. Надежда Гоголева уонна Альберт Васильев. Баһаалыста, күндү кыттааччылар үтүө киһинэн буоллун. Баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэриҥ. Мин Гоголева Надежда диэн буолабын. Уус Алдантан төрүттээхпин. Элэһэн учаастагар улааппытым. Бэйэм Намҥа кииппин, куоракка үлэлиибин. Баһаалыста, Альберт. Мин Альберт Васильевчимын, Бүлүү улууһуттан дьабын, Чинэки нэһилиэгиттэн. Аха. Дьэ, Надежда, Альберт хайдах бэйэ-бэйэҕитин булсан бу дуэт буоларга сананныгыт? Биһи студент эрдэхпититтэн эдэр саас диэн туох баара хор онно сылдьыбыппыт. Хас сыллаах этэй? Ол саҕана ЯГУ диэн этэ. 2003 4 Антон алта этэ Руководительбыт Ольга Лазаревна тарта билигин буну Дьол Сандара диэн ырыа айааччы, хоһоон айааччы диэн ону тугуна вокалга үөрэтэр, элбэх театр эстрада үлэлии дьута. Дьол Сандараҕа махтал. Дьэ, учууталга махтал бу курдук күөх экрантан кэлэрэ олус диэн долгутуулаах буолааччы. Онтон оччоҕуна биир үрэххэ үөрэннэххит дии эбэтэр куруһуок быһыытыгар Куруһуок быһыытыгар. Куруһуок быһыытынан дьэ. Дьэ, оччоҕуна олох ырыаҕа эпикэ диэри олох чугас дьоннор буолуохтааххыт уонна биһигини бүгүн сөхтөрөргүт буолуо диэн сэрэйэн турабын. Онон дьэ, ытыс тыһынан эһигини сыанаҕа атаарабыт. Надежда Гоголева, Альберт Васильев. Кэрэ кыыска Оксана Семенова тыллара уонна мелодията. Ытыс тыһынан көрсөбүт. Куоластыыр нүмергит аҕыс. Ырытан көрөбүн, куоттарбыт күһүүбүн, хос кэрэ Кэрэ да кыыс сенаттаах олус кэрэ ырыаны биһиги истэн аастыбыт. Ол курдук Надежда Гоголева, Альберт Васильев толоруларыгар ытыс тыһын бэлэхтиэххэ. Дьэ уонна дьүүллүүр сүбэ, баһаалыста. Александр, эйгитэ аҕалык. Надежда Альберт Абдалибин бу эһи талбыт ырыаҕыт үҥкүү үҥкүүлүөххэ бэтэ үҥкүү үҥкүүлүүр ырыата оннуттан куоласкыт үчүгэйдик иһилиннэ тылгыт иһилиннэ үчүгэй оннуттан үчүгэй үҥкүүлээтигит тахан эһини кытта үҥкүүлэһэ сыстым оннуттан Конечно, бу дуэкка мин өссө инникитигэр атын өссө репертуарга истиэхпин баҕарабын эһэтини. Онно арый манны протяжная ин ырыалары ин истиэхпин баҕарабын. Оннук инникитигэр өссө оннук атын ырыаны ыллыыргытыгар баҕарабын. Махтанабыт. Алена, Ой, здравствуйте, друзья. А, мне очень понравилось, э, на самом деле, ваше выступление сегодня. А, Надя, э, шикарно выглядишь, э, просто шикарно выглядишь, Аллах. Гармонично, вы очень гармонично. Көһүнүгүт, Алик, то слов нет, наһаа үчүгэйдик ыллыгын. Ага. Уопсайынан, кырдьык, мин эмиэ маннык сөбүлэһиэм, да, что хочется послушать в дальнейшем ну, другой репертуар. Бу хадары маннык киһи куолаһа арыллыбат ырыата дии. Хадары маннык бэйэҕин полностью бэйэн потенциалгын көрдөрбөт ырыан дии. Ырыа диэбит курдук. Но дальше астаххытына атын ырыалары, атын репертуары талаҥҥыт, бэйэҕит хайдах сатыыргытын көрдөрөргүтүн баҕарабын. Милена, пожалуйста. Аха. Үтүө киһэнэн бу Надежданы мин билэбин, кини спортсменка, биһиги республикабыт барыта киэҥ туттар спортсменката буолар. Онон маннык спорт эйгэтигэр тыына сылдьар киһи маннык атын амплуа буллаҕа дии. Кини буланан маннык ырыаҕа ырыаҕа эмиэ баара той наһаа үөрдэр киһини. Онон бу эһиги ыллыыргытын аан маҥнайгыбын истэбин. Аха, Альберт, Альберты мин эрдэ истэр этим диэн да. Кини холобура бу бу Алена сөпкө эттэһэп куолаһа ситэри арыллыбата диэн этиэхпин баарабын сөп бу көрөөччүлэргэ анаан тоҕо диэтэххэ кини бу бытаан ырыаҕыт кырдьык бытаан эбитэ буоллар бу куоласкыт кэрэтин барытын көрдөрүө этигит. Сөп, онно бу холобура ырыаһыкка саамай сүрүнэ бэйэтигэр сөптөөх репертуарын талыы буолар. Бу бэйэтигэр сөптөөх репертуары талбыт ырыаһыт ол дьоллоох ырыаһыт диэн этиэххэ диэн этиэххэ наада. Сөп, онно бу олох наһаа маннык туох үлэ тонкай диэххэ бу олох уустук үлэ буолар ол иһин били ырыа талыыта ырыа булааһына ону толорооһун сөптөөхтүк үчүгэйдик толорооһун эмиэ биир биир туспа сатабыл буллаҕа дии сөп Вот онон тэнникитин ити холобура ыллыыр эбит булахатына бу маннык репертуаргытын үчүгэй токуйдаан, ырытан көрөҥҥүт, хайаҕытыр хайдах сөп түбэһиэн сөбүн, холобура бу Надежда холобура бу мээнэ ыллаабат эбит була холобура спортсменка буллаҕын дебат да оны ыллаабат эбит холобура Альберт опыттаах оҕус киһи быһыытынан холобура кыыскар көмөлөһөн бу маннык эйиэхэ бассыы этэ эгин диэн сүбэлээн-амалаан биэриэххин сөп эбит диэн санаатым сөп. Уонна оттон холобура ити бастаан ити эмиэ эпиппит курдук дуэт хаамыытынан куоласка арахсыыны хата кэтэһэ олордум. Онтон ити дьэ Надежда на октаву выше барда дии. Онон олох куттанным олох билигин. Ой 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 нотаттан таха хааларды хайыды дии санаатым. Ханна олох кыыс олох энергичная үҥкүүлүүр сөп. Онон бэйэн бу физиологияҕын диэххэ да билэр буллаҕын спортсмен киһи онон үчүгэй баайтык туттун диэн этиэххэ наада. Аха, онон көрөөччүлэр эмиэ сэргээбит сэҥээрбит буолуохтааххыт. Бу маннык биһи биир бастыҥ спортсменкабыт наһаа үчүгэйдик ыллыыр эбит диэн олой сэҥээрбит буолуохтаахтар сөп. Онон эһиэхэ инникитин ситиһиини баҕарабыт. Онон бу эппит туохтарын сүбэлэрин-амаларын ылынаҥыт, инникитин бэйэҕитигэр будук суолдьу сулус курдук оҥостуоххут диэн ханыыбын сөп. Онон барҕа махтал. Милена махтал. Дьэ ситиһиини баҕарабыт биһиги бу кыттааччыларбытыгар Надежда Гоголева, Альберт Васильев ытыс тыһын өсүтүгүл аныахха. Аны тохсус кыттааччыларбытын ыҥырыаххайыҥ сыанаҕа бүтэһик. Лена Гагарина, онна Александр Чириков. Биһи кыттааччыларбыт. Добрый вечер, дорогие наши участники. Лена, Александр, очень красивая пара, во-первых. Как мы знаем, Лена ведет программу «Я молодой» на телеканале НВК «Саха». И, можно сказать, у нее очень прекрасный хрустальный голос. Ты Очень сегодня вот красивая. не в качестве ведущей, а в качестве певицы. Как это? Очень необычно, но приятно попробовать себя в чем-то новом. Да и вокалом я увлекаюсь очень давно, и он является одной неотъемлемой частью моей жизни. Очень хорошо. Аплодисменты. Александр Н. Айстон диэн бөлөх солиһа буолаҕын бу Семен Чинянов студиятын иитиллээччитэ буолаҕын. Дьэ, уопсанан бу эһиги биэс уолаттар буолан ыллааччыгыт, аны бу дуэтынан ыллыыр хайдах эбитий? Хаҥа туох женский голос син биллим. Жестко азынатын эбит. Ону би арахса-арахсабыт, хайы-хайыбытын как-то так пытались... Дьүөрэлээтигит да? Дьүөрэлээтибит, аха. Ону кына атын эбээ берер Онто хайдах бу дуэт буоларга хананныгыт иккиэн хайдах булустугут бэйбээҕит? Как вы стали дуэтом вместе? Как нашлись? Ну, вообще, раньше мы учились по одному профилю в институте, а сейчас мы коллеги-педагоги. А, очень интересно. Очень хорошо. Сегодня вы исполняете песню «Любите девушки» на слова Валерия Сюткина и на мелодию Евгения Хафтана. Мы провожаем вас на сцену. На сцену. Аплодисменты, Удачи. дорогие друзья. Встречаем участников под номером 9. Лена Гагарина, Александр Чириков. Любите девушки диэн ырыаны билигин толоруохтара. Ага. Куолас. Тоҕус нүөмэрдээх СМС ыытыаххытын сөп. Ага, куоластыыр нүөмэргит 9. 9. Самый полный шпиль и самый сильный ураган. Где-то пролетает самолет. Может, потому-то и поднят нас комендант, Что такое океан любви? Смелым парням и беда не беда, Путеводная им помогает звезда. Любите девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте девушки домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Написал на небе синим «Я тебя люблю», Белым шлейфом быстрый самолет. Кто поздравит с днем рождения девушку свою, Так как это делает пилот? Только этим парням и беда, и беда, Путеводная им помогает звезда. Любите девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте девушки домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Любите девушки простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. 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 Любите девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Любите, девушки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте, девушки, домашних мальчиков, не стоит им дарить свою любовь, свою любовь. Ытыс тыһынаныыбыт! Эбиэскэй кэмтэн бары бэккэ диэн биллэр, үҥкүүлэһэр ырыабытын истэн аастыбыт. иттибит. Лена Гагарина уонна Александр Чириков. Ытыс тыһынаныахха. Бу түгэҥҥэ дьүүллүүр сүбэҕэ тыл биэрэбит. Баһаса Александр эйитте аҕалыахха дии. Добрый вечер, поздравляю вас. Прекрасные голоса, Лена, Александр, красивые голоса. И репертуар хороший. И, конечно, тут это ремикс получается, да? Такой, ага, оригинально. Ага, впервые услышал, раньше не слышал. Ну, молодцы, очень хорошо, голоса звучат. У Лены очень хороший голос, красивый. И Александр тоже. Желаю вам удачи впереди. Молодцы. Махтанабыт. Алена, пожалуйста. Так, э, да, микс действительно очень интересный. Получается, это Браво. И вот недавно рэпер, господи, Скриптонит, вот в скрипе, в скрипе он это переделывал, вот соединили, да. А вот именно во второй части мне очень понравилось, как Лена ну, э, начала вот эту вот э, более такую, ну, молодежную, что ли, версию, да, будем говорить. Очень красиво тогда у тебя прозвучал голос. До этого как-то вот ты не раскрывалась, не раскрывалась. И вот именно в этой части мне очень понравилось, как ты звучала. А, Александр, ну, видно, что ты занимаешься же, да? В студии, да? Вот, э, ага. Поэтому как-то видно по твоему этому э, подаче. Ага. Очень, очень красиво вышло, номер очень красивый. Ваши образы мне очень сильно нравятся, просто. Вот. И молодцы, продолжать в таком же духе, мне кажется, очень многим понравилось. В том числе и мне. Елена, пожалуйста. Ага. А, по-моему, вы репертуар подобрали, это вот этот репертуар подобрали совсем недавно, да? Вот на стадии, слышно то, что песня на стадии угу. изучения, да. Э, изучения, э, на стадии принятия, восприятия, вот такой вот. А, вот в последний момент, а, вот где нет ударных, да, где темпа нет, вот внутренний темп вы в себе даете, и вот чтобы не отстать от музыки, да, вот очень хорошо пошли. Я вот все сидела и думаю, ой-ой-ой, сейчас отстану, ой-ой, сейчас э, вперед пойдут. Вот я боялась, вот очень хорошо справились с, с этим сложным моментом. Почему-то мне казалось, что это самый сложный mm-hmm. момент в песне. Mm-hmm. Вот э, слепая зона получается, да, этой песни, слепая зона этой песни получается. И а, как у Сафроновых, э, как у Белолюбских э, предыдущих э, девушка, участник, как у предыдущих участников, девушка э, из-за того, что боялась подняться, разделить наверх, подняться наверх, она пела внизу, да, вот э, ниже пела. Вот у меня тоже было такое ощущение, как будто вы, э, Лена, побоялись наверх подняться и спели вот нижний вариант, да. А, а, а возможности, да, кстати, есть. И я, я бы посоветовала вам в будущем не бояться вот этих вот красивых нот. У вас э, такой вот, э, да, реально тон, тонкий хрустальный голос. Вы можете вот это вот как угодно варьировать. И э, нужно вам чаще заниматься. Ага, э, это ваше. Это ваше. И э, песня очень, очень красивая, песня веселая. Я очень рада, что мы вот закончили наших, э, этап наших конкурсантов именно такой песней. Ага, спасибо вам большое. Ага, спасибо вам большое. Олус үчүгэй дьэ Камилена этэн ааспытын курдук маннык курдук кырыһыыбай нотканнан биһиги бүгүҥҥү бүтэһик кыттааччыларбыт ырыаларын иһиттибит. Кыттааччыларбытыгар махтанабыт. Большое спасибо. Удачи вам, ребята. Лена Гагарина, Александр Чириков. Дьоттон билигин кылгас тохтобулга барыахпыт отуру кэминэн ол кэнниттэн дьэ саамай долгутуулаах кэммит кэлэр. Дьүүллүүр сүбэ уже бэйэтин быһаарытын этиэхтээх. Билигин дьүүллүүр сүбэни биһиги мунньахха атаарыахпыт. Ол мунньах кэмигэр кинилэр дьэ алта бу бүгүҥҥү сүүмэрдээһинтэн салгыы ааһаллар. параттан ол түөт дуэты кинилэр баһаарыахтаахтар, онтон иккини эһиги талаҕыт өссө биирдэ санатан этэбит. Номну СМС куоластааһын бүппүтэ, онон дьэ кытаатаҥҥыт, сотору кэминэн биһиги эмиэ холбонуохпут, ыраах тэйимэҥ, салгыы тохтобул. Сымнаҕас хараҕын долгутар мин сүрэхпин санаарҕа бүттүм мөсүөнүн дьиктилээх кэрэтин көрөбүн сирдик санааларга уйдаран көтөбүн мин халлааҥҥа эйигин эрэ санаммын умнабын бу сиргэ барыны. Тугудан кэрэйэн аһынан суох этэммин аҥардас эйигин түгэҥҥэ куһаан уран ыларбын сырдык санааларга уйдаран көтөбүн мин халлааҥҥа эйигин эрэ санаммын умнабын бу сиргэ барыны. Сырдык санааларга уйдаран көтөбүн мин халлааҥҥа эйигин эрэ санаммын умнабын бу сиргэ барыны. Сырдык санааларга уйдаран көтөбүн мин халлааҥҥа эйигин эрэ санаммын умнабын бу сиргэ барыны. Дохсун ытыс тыаһын аныыбыт. Наһаа үчүгэй ырыа иһиттибит. Ева Шакар, Юрислав Гольдеров. Толорууларыгар. Сэгэрим. Дьэкэдьик сахабыт эстрадатыгар кэнники кэмҥэ маны курдук айар дуэттар үксүү тураллар. Ол олус кэрэхсэбиллээх уонна өссө даҕаны инникитин маннык курдук кыраһыабай дуэттар биһиги эстрадабытыгар баар буолуохтара диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон эн сулускун бырайыакка олус элбэх талааннаах кыттааччы кэлэн бэйэ талаанын көрдөрөн кыайыыны ситиһэр финалга таххар ол курдук ааспыт сыл финалиһын билигин истэн болҕойон көрүөххэ ол курдук кини олус үчүгэй куоластаах уонна билигин олус үчүгэйдик ситиһиилээхтик айа-тута үлэлии сылдьар. Дьэ кимий? Ити биһиэхэ буолар Таня Ющенко. Далеко диэн Далеко ааттаах диэн ырыаны ааттаах. бу түгэҥҥэ истэбит. Скажи, ну что ты в самом деле больно, ну не молчи. Пройдет, но ты резал и поранил солью прям в кровь. Зачем мне это надо бежать по кругам, а до тебя то нет. И градусы все выше, текила сносит крышу, прости. Далеко летит, летит твоя душа. А, К тебе, к тебе летит она, смотри. Привет, доступен где-то, где ты нет, ведь это не ответ. Пойдет, бывает хуже, но я знаю наперед. Тебе совсем не надо в глазах твоих прохлада уста. Любовь твоя достала, объятий не стала, смотри. Далеко летит, летит твоя душа. А, К тебе, к тебе летит она, смотри. Далеко летит, летит твоя душа. А, К тебе, к тебе летит она, смотри. Ытыс тыһын аныахха биһиэхэ ылбаҕай ырыатын бэлэхтээтэ Таня Ющенко далеко диэн ааттаах ырыатын биһиэхэ бэлэхтээтэ. Ытыс тыһын аныыбыт. Билигин дьүүллүүр сүбэбитин баһаалыста киин площадка ыҥырабыт. Дьүүллүүр сүбэ, баһаалыста, эһигини киин түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Ол курдук Александр Емельянов, Саха Республикатын народнай артыыһа, Алена Дегтярева, Саха эстрадатын эдэр чаҕылхай ырыаһыта, итиэннэ жюри бэрэссэдээтэлэ Милена Борисова. Баһалса Алена игиттэн аҕалыахха, эйиэхэ тыл биэрэбит. Бэйэҥ санааҕын. Уопсайынан наһаа сөбүлээтим. Спасибо за приглашение, как, как жюри. Сөбүлээтим, маннык уопсайынан талааннаах дьоннор биһи республикатыгар, республикабытыгар олус элбэхтэр. Особенно мне понравились пары женатые. Хадара сразу гармоничный баайлар иҥин кырыһыабай баайы куоластаахтар бары уонна оттон бу хайдах даҕаны иҥин арааһынайдаан барыларын аһарда сатаатыбыт диэбит курдук табыллыбата но били хайдах чуть ли не манык как говорится Күрэх аты күрэх. Күрэх аты күрэх ким ааспатах олор олус хомуйуман иҥин син биир ырыаны быраҕымман дальше үлэлии турун оннук баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын вот ну и Салгыы ылаан туойун ырыа диэн спасет мир. Дьэ кырдьык ырыа диэн олус улахан күүс буолар. Онтон дьэ бу Судаарыстыбаннай опера уонна балет театрын солиһа Саха Республикатын народнай артыыһа бүгүн кэлэн дьүүллээтэ. Александр баһыл сайга тыл биэрэбит. Баргытын аҕырдалиибин бу наша бырайыак эн сулускун диэн бу НБК саха көрдөрөр. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэй элбэх куоластаах оҕолор бааллар, талааннаах. Уоннаттан бу биһиэхэ барыбытыгар бырааһынньык буолар, үөрүү-көтүү. Оннаттан биһиги дьүүллүүр сүбэ барыларын наһаа хаалларыахпын баҕардыбыт. Бу түөрт эрэ киһини хаалларыахха, түөрт эрэ дуйата. Ону биһи манны хааллар, мин манны хаалларыахпын баҕарабын диэн бары маннык Хаалбыттара буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон условия оннук конкурс онон төрдү хааллардыбыт төрт дуэты. Ону баһаалыста хомойуман ким ааспатаҕын ону аныска иһин биир кыттаарын диэн баҕанаалах. Дьэ билигин саамай долгутуулаах түгэммитигэр тиийэн кэлэбит. Ол курдук бу бүгүн көстүбүт тоҕус кыттааччыттан кимнээх салгыы күрэххэ ааһалларый? Тылы баһаалыста жюри председателигэр Милена Борисова биэрэбит. Эн сулускун диэн быйыл тохсус төгүлүн ыытыллар бырайыак бу чахчы норуот, бу көрөөччүлэрбит, Саха сирин истээччилэрэ олус сөбүлээн көрөр, истэр бырайыактара буолар. Ол иһин бу тохсус төгүлүн ыытыллар булаадьы. Бу санаатахха эһиил юбилейнай онус сыла буолар эбит. Ону хадара долгутуулаах, уонна маннык бырайыакка үлэлии хамныы сылдьарбыттан, ис сүрэхпиттэн астынабын, долгуйабын. Онон бу бырайыактан элбэх биллэр дьоннор, сулустар, бэйэлэрин сулустара умайан, билигин үлэлии-хамныы сылдьаллар. Бу көрөргө курдук Аскалон Семенов эмиэ эн, сулус, эн сулускун бырайыактан саҕалаабыта. Онон бу билигин улаатан, үүнэн-сайдан, бэйэтин талаанын күүскэ арыйан, манна тэбис тэҥҥэ үлэлии-хамныы сылдьар олох көрөргө наһаа хайҕабыллаах ис сүрэхпиттэн астынабыт сэ. Оннуттан бу бырайыакка кыттыыны ылбыт хас биирдии кыттааччы Һэ, бу манна бастакы түһүмэхтэн кыттыбыт хас биирдии кыттааччы бэйэтин бу творчество эйгэтигэр, ырыа-тойук эйгэтигэр суолун арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп, онуттан бу саамай хомолтолоох, онуттан хороххо үөрүүлээх, хороххо хомолтолоох түгэнэ буолар. Онуттан бу манна билигин мин этиэхпин наада. Сөп, онуттан хас биирдии кыттааччыбытыгар барҕа махталбын тириэрдэбин. Хас биирдии ырыаһыкка дириҥ убаастабылбын онуттан этиэхпин баҕарабын. Онно хаһан да ырыаҕытын бырахпаккаҕыт, өссө даҕаны ыллыы турун ыччаттар сөп. Ырыаны кытта алтыспыт киһи, ырыаны ыллыыр киһи, ырыанан олорор киһи хаһан даҕаны куһаан буолбат, ыалдьан охтон сүтэн биэрбэт. Онуттан инник диэн тураммын, аныгыскы түһүмэххэ ааһар дьону биллэрэрбин көҥүллээн. Дьэ болҕойукка. Дана Парникова, Мария Соловьева. Кыттааччыларбытын көрсөбүт. Сценаҕа. Виктор, Елена Игнатьевтар. Ытыс тыаһынан көрсөбүт. Туяра Аял Белолюбскайдар. Белолюбскайдар дьиэ кэргэн. Уонна Лена Гагарина, Александр Чириков. Лена Гагарина, Александр Чириков. Бу аныгыскы түһүмэххэ ааспыт дуэттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Барыгытыгар олох сулуску туота иннигэр сандаара турдун диэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, онтон бу түөт кыттааччылар дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан аастылар. Онтон туран биһиги маарыын этэн ааспыт курдук уопсайа алта паара ааһыахтаах аныгыскы түһүмэххэ. Онон дьэ икки паараны биһиги билигин эһиги куоластаабыт ысымыс куоластааһын түмүгүнэн талыахпыт дьэ. Ол курдук ысымыс куоластааһын түмүгүнэн салгыы финалга салгыы түһүмэххэ тахсаллар. Саллар. 284 куолаһынан Ульяна Машникова, Антон Винокуров. 284 куоластаахтар. Ытыс тыаһынан ыбыт үөһээ Бүлүү улууһа. Баһаалыста киирэн туруҥ, эҕэрдэ буоллун. Дьэ, аны билигин өссө биир кыттааччылар билигин иккис паараны билиэххэ 124 куоластаахтар. Екатерина Илья Заблоцкайдар! Ытыстайын арыахха! Дьэ күндү көрөөччүлэр, көрөн кэбиһиҥ, эн сулускун быйылгы ырыа күрэһин бастакы сүүмэрдээһинин ааспыт алта пааралар. Көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук кыраһыабайдары, көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук кинилэр бүгүн долгуйан туран, бэлэмнэнэн туран эһиэхэ анаан ырыаларын-тойуктарын көрдөрбүттэрэ. Ытыс тэһин кинилэргэ аныахха! Ырыаны таптааҥ, ырыаттан дьоллонуҥ. Уонна өрүү дьүрүскэн кэрэ матыыбыгар уйдараҥҥыт, өрүү эн сулускун бырайыгытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу субуотаттан саҕалаан хас нэдиэлэ ахсын субуота ахсыны биһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар Эн сулускун биэриигэ эһигини уруйдуу-айхаллыы көрсүөхпүт. Онон дьэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Аныгыскы субуотаҕа эмиэ сүүмэрдээһин буолуоҕа, саҥа кыттааччылар кэлиэхтэрэ, онон дьэ болҕойон көрөөрүҥ. Бу түгэҥҥэ ыытааччылар Анастасия Алексеева, Сколон Семенов үлэбит чааһа түмүктэнэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.